Iya, tabi menyadi aaa. Ha, kita meda tajuk ke ditulis aku lalu kita meda gambar ke bisi danjung aku menyadi. Baru empat minit dia upload udah bisi dislike. Endang segi baka iya, mayuh bala kita ke inbox aku ba Facebook nanya aku nama dih nadai respon utai baka nya RTC. Pia mega ba group WhatsApp mega nanya aku baka nya. Nama dih nadai respon, nama dih nadai nyaut, nama dih nadai nya nya nya, nadai kala nyebut nya nya. Nya alai menyadi pagi tu aku respon utai tu. Menyadi kala aku udah bejaku ke nya, aku enda ringat ngagai orang ke dislike laban iya mega muka link channel aku. Siti agi aku enda tau nganu enda tau ngenggai iya dislike iya like laban iya mega mensia iya bisi ati iya empu iya mega bisi runding iya empu. Em enda ulih tagang di enda ulih kenggai ke di menyadi. Laban dalam prinsip kami ke youtuber tu enda manah ga enti nadai peransang dalam diri empu. Laban bisi orang dislike ketegal iya ngasaika diri empu, oh patut iya ulih ngaga manah ari tu. Uji iya ngaga manah agi. Nya alai iya dislike iya. Nya tuju kena ke baka nya. Em. Enti tuju ati iya manah. Tang enti tuju ati ketegal iya kepapas, bingking, enda rindu lalu iya meda kitai mujur ari iya. Aa nya entara iya enggau Tuhan aja menyadi. Aku enda ngerunding utai baka nya. Nya alai aku jarang bejaku ke utai tu sekumbang aku bensera. Em anang dislike anang enda enda baka nya jaku aku. Tang mau nyadi dalam siti pekara dalam siti konsep uhh orang berunding negatif Nya orang ke enda maju. Enti aku ngerunding negatif aja, oh ketegal siku dislike lalu ringat. Iya ke like berapa ratus da menyadi, bisi meh beribu lebih ari orang ke dislike. Nya alai nuan bekarya, aku bekarya, aku merening bala kita ke mayuh like, mayuh share menyadi. Em, laban aku ngerunding bala kita bukai ke rindu nya lebih mayuh agi ari orang ke dislike, orang ke enda rindu. Aa, baka nya iya menyadi. Nya alai utai nya tadi, em, dep peda enggau mata baka nya aja nya menyadi, enda tama. Tang ke sekali tu aku komen laban iya baru empat minit diupload aku. Tu reti iya menyadi, pemanjai ensera tu. Aku madah kitai 20 minit. Tang iya baru empat minit dia upload. Reti nya tadi baru intro sema jaku enti udah ninga intro. Huh. Iya udah dislike. Reti nya tadi iya ngambi bagi kediri empu, chara iya empu. Aa, engka iya enda rindu ke ensera nya, enda tau mega kitai enda nyamai ati. Nya hak iya. Barang ku iya menyadi. Em. Tang nya nyadika peransang. Laban lalu nya meh di-screenshot kaban aku tadi lalu danjung ba WhatsApp aku. Apu cikgu, baru empat minit udah bisi dislike. Huh. Ti bansa Iban enda patut nan menyukung pangan diri empu. Enda enggau orang putih dipeda kitai video cikgu. Tu bansa kitai. Amat betul jaku dep nyadi aku setuju nya. Terima kasih ngagai nuan ke udah screenshot lalu madah ka aku ngasuh aku respon utai tu. Ngelama tu aku serinda respon nyadi enggai aku. Aa laban aku enggai ngumpul populariti mayuh like mayuh dislike enda bekenya aku. Aku bensera sigi bensera laban aku minat. Aku enda merening iya ke dislike nya ngasuh aku lemai. Em, ngambi kita nemu menyadi au, ngambi kita berunding ke nya. Laban ukai siku ke nanya aku, ukai siku mega ke WhatsApp, inbox aku ba Facebook mayuh. Kita ga meda subscriber aku tu mayuh. Ha. Iya ke ninga ensera jerita tuai mega chukup ke beribu iku. Em, taja enda puluh ribu baka enggau orang bukai. Dua tiga ribu iku ke ninga chukup. Nya ka inbox aku ba Facebook mah laban mayuh. Aku bisi tiga iti Facebook menyadi. Tang nadai nya ulih saut ku magang. Nya alai kita ninga ku nyaut ditu diatu. Aku ukai enda peduli ke nya orang dislike nya menyadi enda aku enggai mengkritik laban nya hak sida iya enda tau nganu sida iya. Em. Dalam ati aku aku pen enda tau enda positive thinking munyi ku orang berunding manah. Laban enti aku ngerunding utai nya ngagai ke negatif enda ulih bekarya kitai. Nuan sebagai orang professional munyi ku aku di mesti bisi siti kepercayaan. Beketu ku iya. Aku segi bisi kurang pengurang enggau penimpang. Aku segi enda ulih ngemuaska ati semua orang. Enda ulih perfect. Semina Tuhan aja ke perfect. Kitai mensia segi enda ulih. Aa ke nya menyadi nya hakikat perlu dikingatka kitai taja bekeni-keni di peninggi di pendiau di. Kitai sigi bisi pengurang enggau penimpang kitai. Nya alai kitai enda ulih ngenggaika utai ke beketau. Baka kitai ke ngaga siti siti utai mah. Manah-manah baka ni pen iya, iya enda akan 100% ngasuh tua puas ati. Baka nya mega bala peninga. Kadang-kadang sida iya ketegal pedis ati ke ensera nya laban watak nya jai amat. Iya nyundi ingat nyu tekan iya dislike. Ah ukai enda rindu ke ensera nya enda tang iya enda rindu ke watak nya. Ha bisi ko orang bekenya. Iya laban iya ngemai asai ati perasaan menjiwai cherita nya. Ketegal setaring nya mati. Ooh enda manah cherita tu enda rindu setaring nyu mati. Teka ne dislike. Tang nya ke manah menyadi laban nuan sebagai orang ke bekarya di ulih meri siti impak kesan ngagai ati iya. Baka nya iya. Lalu channel aku tu mega menyadi iya ulih meri impak kesan ngagai subscriber enggau ke ukai subscriber mega. Aa. Ke nya iya. Laban iya ngasaika channel RTC tu engka ka mekit iya kena kitai enda nemu. Laban kitai menyadi enggai nyadi ngukum, enggai nyadi baka hakim iya enggau chara iya empu. Lak ka aja. Nya alai mayuh endar utai ke nya ukai diatu aja, ukai sehari tu aja. Tu nyu aku nyu nyaut menyadi nya tadi. Laban suah ga udah baka tu bala nanya aku, cikgu nama denda respon ngagai orang ke komen ke tu dislike baka tu ke nya. Enda menyadi aku jarang ka baka nya laban aku bekarya enggau chara aku empu. Em Aku rindu meda like kita sukung support komen manah endar. Em Nya sigi kena aku negap ke agi uhh runding aku semampai ngaga utai ke manah. Pia mega aku madah ngagai anak aku Winnie Melda taja pan orang bisi diselai ensera adi ukai reti nya siku nya ke tanda iya enda manah. Tang mayuh agi orang diselai nya meh mayuh. Peda deh nya beratus iku beribu iku ku aku madah nya kira orang nya kira ka ku. Kena aku negap ke ati iya empu. Iya bekarya laban iya meda da menyadi iya iya bisi telefon iya empu ulih meda ba youtube. Gaga iya maya meda pu mayuh like papa, mayuh like apai, mayuh. Au mayuh. Ke dislike nya mimit nya meh nadai ngawa menang deh laban mayuh orang like. Nya chara aku meri positif negatif ngagai iya. Anang ngira orang ke nya bisi orang like bisi orang dislike. Ukai nyadika penanggul di bekarya. Laban kitai sigi enda perfect tang kitai selalu nguji ngaga utai ke manah. Em. Enti di perfect ti di manah nyu Petara ke di nyu Tuhan ku aku nganu. Baka nya iya menyadi. Em. Nya alai terus terang ku madah like dislike komen nya tepanggai ba siku-siku. Kami nadai hak nagang. Kenya iya menyadi au lalu aku meri jaku ditu terima kasih ngagai kita ke semampai like iya ke share ba facebook ba whatsapp bepadah bebai pangan diri em terima kasih manah manah mayuh mayuh em ngagai bala kita semua pia mega ngagai kita ke dislike menyadi aku nadai nyampi ke nama nama ngarap ke sama mega diberkat petara terus maju nyingkang bansa kitai. Laban enda mayuh youtuber bansa kitai Iban ke ngerembai ke jaku Iban enggau chara ke beketu. Au. Enda ku nganu menyadi kita dislike nya tepanggai ba kita empu. Nadai tagang, nadai ansak, enda nya ngasuh aku badu. Pia mega ngagai ke penyukung setia aku ari suba-suba nyentuk ke diatu. Mayuh menyadi. Orang ke lama udah enggau aku ba channel tu semampai meri sukung ngagai aku. Terima kasih ngagai bala kita menyadi. Kita endang negap ke ati RTC semampai bekarya. Nya alai badu kita ngenang orang ke dislike tu menyadi. Enda ibuh inbox aku selalu enda ibuh mega screenshot nyu whatsapp ngagai aku. Ukai ga aku enggai ke nya manah kita pen manah meri aku info baka nya laban aku nama aku udah upload. Aku enda meda menyadi enggai nyadi meda aku ba uhh telefon aku laban uhh di detect kami kami ke youtuber tu enda ulih ngena aplikasi kami empu meda channel kami. Baka kitai ke nyual barang meh menyadi nadai ka nyadi meli barang diri empu. Ke nya ku reti iya. Laban kami YouTube partner sigi bisi peraturan iya. Kami enda tau view video kami empu. Nya alai ngarap ke kita terus nyukung nulung menyadi meda iklan, like, share, komen. Ngagai ke dislike mega baka nya terima kasih menyadi laban kita mega nuan dislike ukai reti di enda ninga ensera aku terima kasih. Au dislike nya nya hak nuan menyadi au nadai ngawa aku enda ringat nadai nganu. Bentang nya. Nya malai ku ngemai topik tu. Ukai nganu sapa-sapa. Enda. Nadai ngawa ba runding aku. Nya barang ku kita. Kitai sama-sama mensia, sama-sama munyi ku tu bisi pengurang, bisi penimpang iya. Tang enda tau lemi, enda tau enda besukung pangan diri. Ari nya mah kitai ngambika terus teguh begulai belama-lama iya menyadi. Em. Ngambika kitai munyi ku orang parai kitai bisi ninggalka keresa Bisi ninggal ke kenang. Em. Lalu enti nuan nekan dislike nya, nya meh kenang ke tinggal ke di ba keresa ke tinggal ngagai uchu ichit. Ila uchu ichit meda, ooh bisi bekau jari. Taja iya enda nemu, nya agi ngini iya nekan. Tang dalam siti pekara kitai parai ngemai utai baka nya, nya enda manah dalam pengidup kitai. Laban utai nya ditinggal ke kitai. Nyu deh peda bala uchu ichit kitai ila. Nya alai, enggau tu mupuk ku menyadi barang ku kita aku nadai nekat, nadai nagang, nadai ansak, nadai pejal. Iya ke terus rindu pupuk begadai-gadai. Sigi baka iya laban agi mimit ba nama nya laban agi mayuh mimit utai ke udah ditusi mayuh utai ke bedau nya menyadi. Haa RTC enda lemi sigi enda lemi. Terus bensera, terus bekarya, ukai setaun aja tang nyentuk ke belama-lama iya sampai seput padam. Nya alai mupuk dulu aku, terima kasih bala menyadi.